Sai. Hai. Nang ha Kokrajhar lo, ha Kokrajhar lo. Oh, dome, mate dak Hamren pirthe lo. Koson lo puja? Vaisong le, chonlok lo iho. So, hello family. Good morning. Good morning, di puja. Puja ta pini ke video nangshoot dunlo yo, lapen pi apotlo ma pulo tangte non ephrang video along hedi nangthan pon-etpo nanglitum aphan ta de ho. Pi apotlo ma pulo tangte non abang konatsi dai ma pulo tangte bang kethom ta ha Vothatlangso plus Hamren dai pu, lapu puja aphan hedi hala fingerprint se a finger et dundedet halaso mo, amatsi nonsi et dam thulang puja lo, amatsi plus do thu-o lang non laso vlog along hedi mo nangpaklang ponpo he. Ha saidu atum ahem ta humri dunji puja lo di. Anke, yo, latum ta nangleng-etlo lapen vaisong nanglo pulo tangte yo, mek janglo an. La netum puja ta dan serak ti yo son hedi, mek janglo di ti lata. Da dam phitpo ma, ma koson lo? Da dam phit na. Machine ke van lo ti sai, anta sa hedi. Oh, singjam de lo son di. Singjam ta dam nangkoklo buko nang e. Da. Koson lo? Pilo? Pene dam nang ne bo. Pu pene dam nang bo. Nahok pene chok. Koson le tika, oh, inglong sai de lo bo lapu ke. Di. Lo pu ha Vothatlangso pen le dam e. Netum kam do chet lang. Kali Langsun pen ta dam e dam e lo anta netum kam do chet lang sapsu Vothatlangso. Kuna. Inghong ne pete dam bom le chok. Kopi ha bo? Fingerprint lo. Kuna an ha? Vothatlangso. Vothatlangso. Da sai da. Let's go, don atum. Da. Netum ke video. Hello guys, avelo ba? Da sai da. Da, da. Okay, Vothatlangso abang hedi nangleng-etlo jo, amat hala Aadhaar card apply adim abang ke ho dan tho jo. Non hesi phone chingkilang bo ta. Yo, akam hedi chok-et jat-etlo, non abang ke kecho ahormu kecho pon-ik tho jo. Puja abang. Okay, don atum kedampo pulo jo non e. Salai po, oh, la saidu atum ta hedi. Dampo de. Mo ha dak Hamren le ako chetong kene. Okay, don atum non abang ke Hamren nangleng-etlo jo lo. Puja ke lak ong lo bo. Opa, dok ke ong. Kalang lo gari ebang anta he jo di. Avelo hophlung hophlung lo. Aduk ke ong thulok ke lapen amo korpi atum aphan thulok ke langphrong langphrong an an ho. Monit atum. Hala scooty le nangsolai pu asonte hala le kaprek alam he. Non e bike pinak mati nangsolai amat langphrong langphrong ti latum aphan abang. Saidu atum abang pu. Saidu chelang tho amat. Alom sung hong la. Non dak ke Hamren lo ya ho. Hamren an lo. Ke non ha saidu atum longdunpo ke Hemphu Resort lo bo. Dam phitpo de. Dam hai he mimi lo. So don atum non ke di nangleng-etlo jo. Saidu atum room lo. Mate ahem lo he. Gorom re ma. Non abang nangleng-et jat-etlo. Non abang ke keng iri he di. Kachingroi dampo pulo jo. Hamren apirthe. Bolang ta available o di. Dak si rengme chelang. Dak pen. Atum non ke jo amo ATP le nangvanpi he. Pu korpi atum ta jon lok lo jo. Saidu he jo di kam klem pegan hala ATP pen te la saidu si kam klem thu mu ya he jo. La sisa atum ekdom jo chepaduk pegan. Kali ho sai pati. Jakhu do mati, jakhu pen ho bemar. Okay, don atum non abang ke pu Hemphu Resort an hedi, joidam lang pulo jo. Hala korpi atum he. Nangdun mati amatsi non abang ke joidam lang pulo jo. Sai ta ready lo di? Ready. Ha resort an hedi joidam pong pare. Son lo ni ho sai di tum pen chingvai po nyong si. Hem dai bo si mat he koson bo nian. Okay, finally non abang ke Hemphu Resort nangleng alo jo. Lapen sai di atum han hedi kanghong lang jo. Chot tong nangleng le rek ni. Aina along si chelang ding ya re, amonit ma. Lang ma. Oh, tu join ho. Ya theklongledet po na Hemphu Resort. Non ne ali mepik an lo jo. Plaster ekdom plaster lep lo. Okay, don atum non ne nangleng alo jo lapen sport bike abang daksi kaparking tekang lo jo. Wah. Finally la-an. La-an chepaduk pen nangleng chit lo. Finally, guys. Finally, guys. पहुंच गया। Ha? Ya. Hello, guys, bah. To hello, guys, butha lapu ho. Ari pen. Abai sang nang kalo. Hello, guys, butha. Abai do nang ho. Oh, chela son ning mati. Sai. Hai. Nang ha Kokrajhar lo, ha Kokrajhar lo. Oh, dome mate dak Hamren pirthe lo. Ako, ako. Non he. Ningje det ha. Oh. Hamren pirthe lo ko. Hamren pirthe ma. Oh. Oke. Ingsam dop di dak ke. Oi ti. Domepik an Hamren pirthe he. Te mane inglong ma didi. Ma ingsam dop cha ho ke chon lok lok lo kumarli tumi phone de lo bo. Yo de, first dak dam sinang yo de. Da. Ya, ho Hamren pirthe lang tha dak pe. Okay, don atum non ne hedi aphrang netum abang pen update pik an lo jo, change pik lo non ke, achu netum abang ahut ke laso hormu ta ave, hala abang e do hong ke hala, hala jojot ta do he. Non ne update pik an lo jo, hem kim ta tang thai lo, achu e kim tangte lang mati di. Netum abang ahut ke amat non ne kim tang thai lo jo. Lahai ta lo jo. Mai song dun dai jo lo lo lapen ho dan dar leng dopik lo jo non ne. Cha ho. Arleng dopik ho non ne. Sunday arni arleng do tani sai dak ho di. Dak abang pute. Arleng hoi. Non ne update hoi lo jo di. Aphrang mente. Puja han jojot pachon lo non ne. Son lo Puja. Rengme lo. Vaisong le chon lok lo ho. Okay, don atum, achu netum abang ahut hedi la jo, Hemphu Resort pu avelang. Non ke update et lo jo. Son ni lo update, mo hala dak. Hala neli nangpaklang mati di hala ta ison lo. Ke non la ison lo. Son ni lo update non dak Hemphu Resort along lo pulo tangte. Pare lahai lo pulo tangte aphrang ateng lang jo. La pusita hedi. Aphrang ateng la. Laso jojot ta achu netum abang homoi ta do mati. Non ta le. Latum ta chochon sop lo jo, enjoy sop lo pini. Ja. Apu ja. Koson lo nang? Nang nangning arong olo ma? Ha? Jo lapu nangpu un the. Nang nangning arong olo ma pu? Non ne kedam thupo pulo jo. Family do-an ta hedi. To a vlogs abang e lata ansi kejut lo dei ho. Bye. Bye bye, tata. Bye bye. Bye bye. See you too, guys. Bye bye. See you. Puja, bye. Bye pu dunong ta. Bye bye. Dei. Good night.